Tere õhtust teile kõigile! Täna loen ma teile õhtujutuks Pöial-Liisi muinasjuttu. Ja kuna see on nii pikk lugu, siis praegu kuulete te sellest loost esimest osa. Elas kord üks naine, kellel polnud lapsi. Tema aga tahtis nii väga väikest lapsukest. Seepärast läks ta ühel päeval vana nõiamoori juurde ja ütles: tahaksin kangesti tütrekest. Kas sa ei ütleks mulle, kuidas teda võiks saada? Miks ma ei peaks ütlema, vastas nõid. Näe, võta see odratera. See pole hoopiski lihtne viljatera. Niisugune, mis kasvatab talupoja põllul ja millega söödetakse kanu. Sa pane see terake lillepotti. Küll siis näed, mis temast saab. Suur tänu sulle, ütles naine ja andis nõiale 12 krossi. Siis läks ta koju ja pani odratera lillepotti kasvama. Vaevalt oli ta viljatera mulda pistnud, kohe kerkis potist võrse. Võrse kasvas suureks imekauniks lilleks, mis oli kangesti tulbi moodi. Kuid õiekroonlehed olid tihedasti koos nagu puhkemata pungal. Oh, kui ilus lill, hüüdis naine ja suudles imekauneid õielehti. Niipea, kui ta oli lille suudelnud, pilksas midagi õie sisemuses ja lill lõi oma karika valla. See oli tulp, võta või jäta, kuid õie karika sees istus tütarlaps. Ta oli pisitilluke, kõigest sõrmepikkune. Seepärast hakati teda kutsuma Pöial-Liisiks. Kreeka pähklikoorest sai talle häll, sinistest kannikestest magamisase ja roosi kroonlehest tekk. Öösiti magas ta pähklikoores, päeval aga mängis laual. Naine pani lauale taldriku veega ja taldriku servale asetas lilli, nii et õitepikad varred ujusid vee peal. Väikesele Pöial-Liisile oli veetaldrik terveks järveks ja ta sõitis mööda seda järve tulbi õielehel nagu paadis. Aerudeks oli tal 2 valget hobuse jõhvi. Pöial-Liisi sõitis päevad läbi oma imeelusas paadis, sõudis taldriku ühest äärest teise ja laulis. Nii õrna häält kui temal polnud veel keegi ilma peal kuulnud. Ükskord öösel, kui Pöial-Liisi oma hällis magas, ronis läbi avatud akna tuppa suur kärnkonnaeit, märg ja väga inetu. Konn kargas otse lauale ja vaatas pähklikoore sisse, kust Pöial-Liisi magas roosiõie kroonlehe all. Näe, kust leidsin toreda naise oma pojukesele, ütles konn. Ta haaras pähklikoore koos tütarlapsega kaenlasse ja kargas aknast välja aeda. Läbi aia voolas jõgi ja otse selle kaldal oli mädasoo. Siinsamas soomudas elaski kärnkonnaeit oma pojaga. Poeg oli samuti limane ja kole, täpselt nagu ta emagi. Vana konnaeit. Kuaks, prekekekeeks. See oli kõik, mida poeg oskas öelda, kui nägi väikest tüdrukut pähklikoores. Ole vait, äratad tüdruku üles ja siis ta jookseb meie juurest minema, ütles vana konn. Ta on ju kergem kui udusulg. Paneme ta õige otse keset jõge laiale vesiroosilehele istuma. See on niisugusele tillukesele sama hea kui terve saar. Sealt ei pääseda enam kuhugi. Mina aga sean sel ajal teie tarvis siin soomudas mugava pesakese korda. Jões kasvas palju vesiroose. Nende laiad rohelised lehed ujusid vee pinnal. Kõige suurem leht oli kaldast kõige kaugemal. Konn ujus sinna ja asetas lehele pähklikoorest hälli, kus tütarlaps rahulikult magas. Vara hommikul ärkas Pöial-Liisi üles ja äkki märkas, et ta on vesiroosi lehel. Igal pool ümberringi on vesi ja kallas vaevalt paistab.
Pöial-Liisi ehmus koledasti ja hakkas nutma. Vana kärnkonna aga kükitas mudas ning ehtis oma elamut kõrkjate ja kollaste vesikuppudega. Ta tahtis noorele minijale meele järgi olla. Kui kõik oli valmis, ujus Konnaeit oma vastiku pojaga lehe juurde, kus istus Pöial-Liisi, et võtta tüdruku voodike ja viia magamistuppa. Konnaeit tegi tüdrukule sügava kummarduse ja ütles: see siin on minu poeg. Temast saab sinu mees. Te hakkate üheskoos toredasti elama meie mudamajas. Kuaks, präkekeeks oli kõik, mida poeg oskas selle peale kosta. Konnad võtsid pähklikoore ja ujusid sellega minema. Pöial-Liisi jäi üksi rohelisele lehele ja hakkas kibedasti nutma. Ta ei tahtnud sugugi inetu Konnaeide juures elada ega tema vastikule pojale mehele minna. Väikesed kalakesed, kes vee all ujusid, olid näinud Konnaeite ja tema poega ning kuulnud, mis Eit Pöial-Liisile ütles. Nad pistsid oma pea veest välja, et vaadata tillukest pruuti. Niipea kui kalakesed nägid Pöial-Liisit, hakkas neil koledasti kahju, et nii kaunis tütarlaps peab minema kärnkonna juurde elama. Seda ei tohtinud juhtuda. Kõik kalakesed jõest tulid kokku vesiroosi lehe juurde, kus istus Pöial-Liisi ja närisid lehevarrel läbi. Leht hakkas koos jõevooluga edasi ujuma. Vool oli tugev ja leht tütarlapsega liikus väga kiiresti. Nüüd ei saanud kärnkon enam kuidagi Pöial-Liisit kätte. Pöial-Liisi ujus ikka edasi ja edasi ning väikesed linnud, kes istusid põõsastes, vaatasid teda ja laulsid: küll on kena väike tüdruk. Ilus valgekerju liblikas lendas kogu aeg Pöial-Liisi ümber ja laskus viimaks lehele. Nii väga meeldis talle väike tüdruk. Nüüd võttis Pöial-Liisi oma vöö, heitis ühe otsa liblika üle ümber, teise otsa sidus oma lehe külge ning leht hakkas veelgi kiiremini liikuma. Seal tuli äkki maipõrnikas lennates. Põrnikas nägi Pöial-Liisit, napsas ta kinni ja viis puu otsa. Roheline vesiroosi leht ujus aga edasi ja sellega koos ka liblikas, sest oli lehe külge kinni seotud ega saanud kuidagi lahti. Vaene Pöial-Liisi oli kangesti ehmunud, kui ta põrnikasta kinni napsas ja puu otsa lendas. Kuid maipõrnikas ei hoolinud sellest kõigest vähematki. Ta võttis istet kõrgel puu otsas, pakkus Pöial-Liisile maitsvat õiemahla ja ütles, et tüdruk meeldib talle väga, kuigi pole hoopiski maipõrnika moodi. Siis tulid neile külla teised põrnikad, kes elasid sama puu otsas. Nad vaatasid Pöial-Liisit pealaest jalatallani ja põrnikapreelid kompasid teda oma katsesarvedega. Tal on kõigest 2 jalga, ütlesid ühed. Tal pole isegi katsesarvi, tähendasid teised. Kui peenike ta on täpselt niisugune nagu inimene, laususid kolmandad. Ta on väga inetu, otsustasid viimaks kõik põrnikad. Ka see maipõrnikas, kes oli Pöial-Liisi siia toonud, arvas lõpuks, et tüdruk on väga inetu ja ei tahtnud enam Liisit enda juures pidada. Mingu kus tahes. Põrnikas lendas tüdrukuga puu otsast alla ja pani ta karikakrale istuma. Pöial-Liisike istus õiel ja nuttis. Talle tegi haiget, et teda peeti inetuks. Isegi maipõrnikad olid ta minema kihutanud. Kogu suve läbi elas Pöial-Liisi ihu üksi metsas. Ta punus enesele rohukõrtest kiikkaseme ja riputas selle suure kobrulehe alla, et vihm talle peale ei sajaks. Toiduks tarvitas Pöial-Liisi õiemett ja joogiks kastetilku, mida ta igal hommikul lehtedelt leidis. Nii möödus suvi, möödus ka sügis.
lähenes pikk külm talv. Kõik linnud lendasid ära, lilled närbusid ja suur kobruleht, mille all Pöial-Liisi elas, muutus kollaseks. Kuivas kokku ning tõmbus keerdu. Pöial-Liisi värises külmast. Ta kleit oli räbaldunud ja ta ise oli nii väike ja õrn. Kuidas ta ei pidanud siis külmetama? Hakkas lund sadama ja iga lumehelbek oli Pöial-Liisile nii suur nagu meie terve labida täis lund. Meie oleme ju suured, temaga oli kõigest sõrmkübara suurune. Liisike mähkis end kuivanud lehe sisse, kuid see ei andnud sooja ja tüdrukuke värises üleni nagu sügisene leht. Siis otsustas Pöial-Liisi metsast välja minna ja endale talveks peavarju otsida. Selle metsa taga, kus Liisike elas, oli suur põld. Vili oli juba ammugi põllalt koristatud. Ainult lühikesed kuivanud kõrretüükad seisid külmunud mullas veel püsti. Põllul oli veel kõledam kui metsas ja vaesek oli juba päris külma võetud. Viimaks jõudis Pöial-Liisi põldhiire uru juurde. Sissekäik urg oli kaetud kuivanud lehtede ja kõrtega. Põldhiire emand elas soojuses ja külluses. Tema köök ja sahver olid viljad eri tulvil. Pöial-Liisi jäi lävele seisma nagu kerjus ja palus tükikest odratera. Ta polnud juba teist päeva midagi hamba alla saanud. Oh, sa vaeseke, ütles hiire emand. Ta oli heasüdamlik eideke. Eks sa astu sisse, soojenda ennast ja võta minuga koos einet. Pöial-Liisi astus urgu, sai sooja ja süüa. Eidekesele meeldis tütarlaps väga ja ta ütles, jää õige talveks minu juurde elama. Mina annan sulle süüa, sina aga hoia minu kodu korras ja jutusta mulle muinasjutte. Mulle meeldib nii väga muinasjutte kuulata. Pöial-Liisi tegi kõik, mis vana hiireemand käskis. Tal oli soojas hiireorus väga hea elada. Varsti on meil külalisi oodata, ütles põldhiir ühel päeval. Kord nädalas käib mind vaatamas mu naabrimees. Ta on väga jõukas ja elab minust palju paremini. Tal on suur maja maa all ja ta kannab imetoradat musta sametkasuket. Sa tüdruk, mine õige temale mehele. Temaga sa juba hätta ei jää. Tal on vaid üks viga. Ta on täiesti pime ega näe sind. Aga sa võid talle jutustada kõige ilusamaid muinasjutte, mida tead. Pöial-Liisi polnud vähematki tahtmist tollele naabrile mehele minna. See oli ju mutt. Varsti tuli mutt tõepoolest põldhiirele külla. Mutt oli väga tähtis, õpetatud ja rikas. Kasukas oli tal sametine ja väga ilus. Maja oli tal 20 korda suurem kui põldhiire urgas. Seal oli palju suuri tube ja pikki koridore, kuid päike ei paistnud sinna kunagi. Mutt ei võinud päikest taluda ja ta ei sallinud lilli. Tal polnud ju neid kunagi näinud. Pöial-Liisilt kästi tähtsa külalise auks laulda ja ta laulis ka 2 laulu. Pealegi veel nii hästi, et mutt hakkas tüdrukut kohe armastama. Kuid ta ei öelnud sõnagi. Ta oli ju väga väärikas ja soliidne isand. Pärastpoole uuristas mutt pika maa-aluse käigu oma maja juurest otse põldhiire uruni ja kutsus hiireeidekese koos Pöial-Liisiga sellesse käiku jalutama. Mutt võttis pehastunud puukillu. Pimedas annab pehastunud puutükk valgust just nagu küünal ja liikus kõige ees, valgustades pikka ja laia koridori. Poolel teel jäi mutt peatuma ja ütles, siin on maas üks lind, kuid teil ei tarvitse teda karta, ta on surnud. Ja mutt torkas oma laia ninaga augu lakke. Päevavalgus tungis maa-alusesse käiku ja Pöial-Liisi nägi surnud pääsukest. See oli tõeline pääsuke, sulgede ja nokaga. Ta oli vist surnud üsna hiljuti talve algul
ja langenud mutiurgu. Surnud linnu tiivad olid tugevasti vastu keha surutud, jalad ja pea olid tal sulgedesse peidetud. Külm oli vist vaese pääsukese ära võtnud. Pöial-Liisil hakkas temast väga kahju ja ta armastas nii väga linnukesi. Nad olid ju terve suve läbi laulnud talle imeilusaid laule. Mutt aga müksas pääsukest oma lühikeste käppadega ja ütles: nüüd sa juba enam ei vidista. Jah, mina küll ei tahaks temasugune linnuhakatis olla. Muud ta ei oska kui sädistada ja sidistada, aga kui talv tuleb, pole tal ühtegi peale hakata. Sure nälja ja külma kätte. Aga näe, minu lastel pole tarvis talve karta. Jah, eks ta ole, kinnitas põldhiir. Mis kasu sellest sirtsutamisest kah on? Laul kõhtu ei täida, sädistamine sooja ei anna. Pöial-Liisi aga vaikis. Kui Mutt ja hiir viimaks linnule selja pöörasid, kummardus tütarlaps pääsu kohale. Lükkas suled kõrvale ja suudles lindu otse suletud silmade peale. Ehk on ta koguni seesama pääsuke, kes suvel nii ilusti laulis, mõtles tütarlaps. Kui palju rõõmu sa mulle tegid, kallis linnuke. Siis sulges Mutt avause laes ning juhatas hiireidekese ja Pöial-Liisi koju. Tänaseks ma küll lõpetan selle loo, aga homme ma räägin, mis kõik edasi sai.